Dieta cud. Wierszyk po ślōnsku czyta Johanka. Pytŏ sie mie połowica, kedy sie za dieta chyca. Rzyć jak kalfas, pysk jak lampa, z przodku wisi piwno wampa. Tak mi godo: „Chopku złoty, no musisz schudnōńć, boś barchaty, niy pasujōm ci galoty i za małe inksze szmaty. Szłapy ledwo za sia smyczysz i przi myciu sie naryczysz, a jak drzesz piynty w łazience, to za krōtki twoje rynce”. To niy rynce mosz za krōtki, ino wampa je za wielko. Twego żrania to sōm skutki. Ustōń, godōm, moja frelko. Ale ôna niy ustowo, ino dalij mi nadowo. Patrzyj na sia, cytnij w zdrzadło, już małego se niy widzisz, dyć cie ino samo sadło. Czy sie sōm sobōm niy brzydzisz? Tego było już za wiela. Przez toch padoł, że w niedziela, po śniodaniu i ôbiedzie, po kołoczu i po kawie, po trzech piwach na zabawie, zrobia wszysko, cobych schud, zastosuja dieta cud. I w pyndziałek zaroz z rana, jak ze wyrka ino stana, pōda gibko do aptyki po te pile z Hameryki, co to prosto ze żołōndka ciōngnōm fet jako gōmbka. Starać sie przi tym niy musisz, czy to kaczka, czy golōnko, wszysko leko we sia wdusisz, po tym niych żyje dobre jedzōnko. Po tym idziesz se po leku, tam kaj krōl se piechty chodzi, robisz dżist i już, czowieku, nadmiar fetu z cia wychodzi. Bez liczynio kaloryjōw, pijesz piwko za piweczkiym, niy mosz dōma komedyjōw ze kochanym twojim dziubeczkiym. Tak na tym papiōrku stoło, co skowany bōł w pośtrzodku. Co sie ze mnōm po tym działo, jakżech siedzioł na wychodku, lepij wcale niy wspōminać, jakżech musioł sie wypinać. Ale ô tym po kolei, cobyście i ty wy wiedzieli, jakich przeszoł straszne mynki, zanim wlozłżech do łazienki. Po pamiyntnym tym zakupie wunderpilōw z Hameryki poleciołech zaroz do dōm, jakżech wyloz ze aptyki. Już we sini głośno rycza, że cudowne pile smycza i sprōbuja tego czaru, cobych mōg jeść bez umiaru. Naprzōd były dwa kotlety z ziymiokami i kapustōm, a na lepszy wirkōng diety polołżech to zołzōm tustōm. Potym pila, kōmpot, szpajza, podle znanyj mi reklamy, do klopika mało rajza, spuścić zbyndne kilogramy. Siedza ci jo na wychodku, na wyniki diety czekōm, fucza, cisna z zadku, z przodku, a co przi tym sie nabakōm, zanim wreszcie coś wykakōm. Coś mi tukej niy pasuje, myśla sie, wyłażōnc z klopa. Tyn fet tak niy wylazuje, jak z ôpisu tego chopa, kery wynod wunderpila. Ale wōntpōłżech ino chwila, bo jak rot mosz wszysko masne, a galoty sōm za ciasne, to nojwyższy przecza czas, coby zredukować bas. Rezygnować z pokuszynio i ôdmawiać se jedzynio? Wola łykać, wola już ta pila i na haździk iść co chwila. Przed wieczerzōm, zaroz po tym, żeby z lepszym chudnōńć skutkiym, sztyry pile wziōnłżech naroz, przygryzajōnc gãsim udkiym. Po tym ino jajec piyńć, chlyb ze szpyrkōm, knebel wusztu, no i jeszcze dostoł chyńć na świyżutkie miyńso z rusztu. Po skrōmniutkij tyj wieczerzy, a że było tego marnie, to sie teroz przinoleży ze szpacyrkiym iść do kawiarnie. Tak idymy se po leku, ze mnōm idzie ślubno moja, a tu ôroz jak mie ściśnie, to ledwo na girach ustoja. Bas mie boli, co za gafa. Skocza po rantach jak afa. Miyjsca szukōm, dziury w płotach, za niyskoro, mōm w galotach. Co za gańba, co za smrōd. Trzimajōm sie galoty dupy, trza sie teroz zadać trud, na ôkrynżnie do chałupy. Leca gibko pod na czole, a tu w basie zaś sie wierci. Coroz bardzij tam na dole czuja podmuch bliskij śmierci. Już ratunek widza z dala. Pod tym strōmkiym sie wywala. Ôdpinōm już pas z galotōw, wypnōńć sie chca już z gotōw, w nadziei użać nici, we galoty leci w rzici. A do dōm jeszcze metrōw 200, uciaprano cało westa, boch pysk przipod sztyry razy i tak myśla bez ôbrazy, jakbych dopod tego gizda, chyciłbych go jak glizda i bez trychter do gambulki wsułbych wszyske te globulki. Chałupa widza cołkiym blisko, skradōm sie jak jakeś psisko, co ôchota mo na kota. Pora metrōw mōm do płota, już bez niego przelazuja i do galot już zaś suja. Jużech w dōma, Bogu dziynki, kōnsek ino do łaziynki, bez pōł sini na wiyrch jeszcze mojim ciałym szarpiōm dreszcze. Na ôstatni wbiegōm schodek i już siodōm na wychodek. To je kōniec myj gehynny, leci ze mie choby z rynny. Rzić mie cało ôbszczypano, klapa z haźdla ôbesrano i na diobła dieta cud, zamiast schudnōńć, to żech ino zrōb.